Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Gwallau a profi rhagdybiaeth. Yn yr un modd gyda profi rhagdybiaeth, mae 4 math o ganlyniadau posibl. Nawr, yr un cynta, bod H0 yn wir a bod y prawf profi rhagdybiaeth yn derbyn H0. Felly mae'r prawf rhagdybiaeth wedi rhoi ateb cywir. Neu, bod H1 yn wir a bod y prawf rhagdybiaeth yn derbyn H1. Felly mae'r prawf rhagdybiaeth wedi rhoi ateb cywir i ni. Ond gallai fod H0 wedi bod yn wir, ond bod y prawf rhagdybiaeth yn gweithio ni am dderbyn H1. Hynny yw, mae'r prawf rhagdybiaeth wedi rhoi canlyniad anghywir. Mae dull gweithredu profion rhagdybiaeth yn golygu bod y siawns o hyn yn digwydd yn fach ac gyda dim yn ei wybod yn union. Ei werth yw'r union lefel hyder y prawf. Gwallmath 1 yw'r camgymeriad yna o dderbyn H1 pan mae H0 mewn gwirionedd yn wir. Fe fydd hyn yn digwydd pan mae gwerth yr ystadegyn braf o fewn y rhanbarth credigol a'r tebygolrwydd hyn yw union lefel arwyddocad y prawf. Beth os yw H1 yn wir ond mae'r prawf yn gweithio ni am gadw H0? Mae'r prawf rhagdybiaeth wedi rhoi canlyniad anghywir. Wrth fwriadu lleihau'r siawns o'r math yma o wall, derbynir y gall tebygolrwydd uchel o'r math yma o wall ddigwydd. Ni'n trio cadw hwnna yn fach, felly mae hwn yn mynd yn fawr weithiau. Gwall math 2 yw'r camgymeriad o dderbyn H0 pan mewn gwirionedd H1 sy'n wir. A mae'r tebygolrwydd hyn yn digwydd yn amhosib ei gyfrifo os nad ydyn yn gwybod yn gwmws sut mae H1 yn wir. Gall tebygolrwydd o'r gwall math yma ddigwydd fod yn uchel. Enghraifft i ddangos hyn. Mae cyniferydd deallusrwydd IQ, disgyblion 16 blwydd oed wedi dosrannu normal gyda chymed yr cant a gwiriau safonol 15. Mae hap sampl o 20 disgybl 16 blwydd oed o ysgol benodol yn rhoi cymed o 106.2. Ydy hyn yn profi ar lefel 5% bod disgyblion 16 blwydd oed yr ysgol yma yn glyfrach na'r arfer. Disgrifiwch y camgymeriad y gall fod wedi digwydd wrth ddod i'r casgliad yma a beth yw'r tebygolrwydd o wneud camgymeriad o'r math yma. Wedyn, tybiwch fod y prawf rhagdybiaeth yma wedi cael ei defnyddio mewn ysgol lle mae cymed yr IQ o'r holl ddisgyblion 16 blwydd oed yn 108. Darganfyddwch y tebygolrwydd o wneud gwall math 2 yn y prawf yma. Felly newn ni nôl i'r un dechrau. Mae rhaid ni diffinio yn termau ni. Felly miw yw cymed yr IQ holl ddisgyblion blwyddyn 6 oed yn yr ysgol yma. Ni angen profi bod miw yn 100 yn erbyn bod miw yn fwy na 100 i'r disgyblion yma. Na beth ni angen dangos. X bar yw cymed y sampl o 20 disgybl 16 blwydd oed o'r ysgol yma. Felly, os yw H0 yn wir, hynny yw, os yw'r cymed yn 100, mae X bar a dosraniad normal gyda cymed yr 100 a amrywiant 15 disgwyrio rhannu dy 20, ac mae 20 disgybl yn y sampl. Felly dyna'r graff sydd gyda ni wedi lleoli o gwmpas y 100 os yw H0 yn wir. Mae fe'n braf i cynffon. Mae fe'n 5% a ni angen profi dod o hyd i C lle mae X bar yn fwy na C ni roi 5% i ni. Felly dyna le ni angen dod o hyd i C. Felly 5% un cynffon ochr dde y graff, ond mae'n cyfrifiannus ni'n neud ochr chwith. Felly dyna beth sydd gyda ni
os yw H0 yn wir. Dyna beth ni angen dod o hyd i'r pwynt critigol yma. Ond o'r cyfrifiannell, mae rhaid ni ddefnyddio'r ochr chwith. Felly ni'n mynd i fynd tynnu fe o 1. Felly 0.95 yw'r tebygolrwydd yma lan hyd at y pwynt C yma. Edrych hwnna lan yn eich cyfrifiannell. A ni'n cael C i fod yn 105.52. Gwnewch yn siŵr bod chi'n cael y gwerthoedd yma ar eich cyfrifiannell. Felly'n pwynt critigol ni yw 105.52 a'n rhanbarth critigol ni yw x yn fwy na 105.52. Rheol penderfyniad, os i x bar yn fwy na 105.52 byddwn nhw'n derbyn H1. Neu, fel arall, dim digon o dystiolaeth i wrthod H0. Mae'r sampl i ni wedi dewis yn rhoi 106.2 sydd o fewn y rhanbarth critigol. Felly mae yna ddigon o dystiolaeth ar lefel 500 i ddweud bod IQ y disgyblion yma blwyddyn 6 yn uwch na 100. Ond, rydym wedi penderfynu derbyn H1, ond mae dal yn bosib bod H0 yn wir. Gelwir y gwall o dderbyn H1 pan mae H0 yn wir yn wall math 1. A tebygolrwydd o wneud y math yma o wall yw lefer hyder y prawf. Hynny yw 5% neu 0.05. Yr ail ran yn gofyn i ni tybiwn fod prawf rhagdybiaeth yma wedi cael ei ddefnyddio mewn ysgol lle mae cymedr y IQ holl ddisgyblion 16 blwydd oed yn 108. Darganfyddwch y tebygolrwydd o wneud gwall math 2 yma. Felly, i wneud gwall math 2, i ni'n derbyn bod H1 yn wir, bod H0 yn wir, bod H1 yn wir ta beth. Felly, derbyn bod H0 yn well, felly ni angen tebygolrwydd lan i'r pwynt yna. Felly, tebygolrwydd bod H0 yn wir, ni angen ochr chwith yr pwynt critigol. Felly, llai na 105.52. O wybod, llinell o wybod bod x bar nawr yn amrywio normal gyda 108 a 15. 108 sydd gyda ni nawr. 15 wedi sgwario dros 20 fel yr amrywian. Edrych hwnna lan ar eich cyfrifiannell, ni angen y dosraniad normal cyffredin lan hyd at 105.52. Cofiwch mae angen chi ddod o hyd i pwynt isaf, a byddech chi'n gwneud mew minus 5 lluosur gwyriau safonol, a dylen ni gael yr ateb yna'n dod mas. 0.230 yw'r tebygolrwydd o wneud gwall math 2. Dyma gwaith i chi wneud, cwestiwn i chi ymarfer, darllenwch chi trwyddo fe, a felly mae fe'r un peth yr un cyn ni, angen dod o hyd i lefel 100 a os oes gwall math 1 gyda ni a wedyn ni gwall math 2 a wedyn rhoi byrniadaeth ar y sampl a y math o ddewis sydd wedi cael ei wneud yma. Mae'r atebion yn dod nawr, felly daliwch y fideo i ddod o hyd yr atebion, achos dyma'r atebion. A dyna flas i chi o gwallau i ni'n cael gyda profi rhagdybiaeth.